Bani don fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Ruáingga loi noi. Jihad goittó Arkanote añára zaiyum boi. Jihad goittó Arkanot. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó añár aziz báin ókkol? Allah subhanahu wa taala beggún sóhi salamote rakók, amin. Te aijja muktasor kissú hotá hoitó mone hoór, mazar guccá no bella asé añár báiyain. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Allar cúkuriya, behantá cúkuriya Allar. Allah subhanahu wa taalar fozol de korom. Allah taala dase din bedin dase añáráre alhamdulillah. Kúci hóbor ókkol fúnar alhamdulillah. Kúci hóbor faileyó, fúnileyó dase social media mazé hoónnan behétor no, cúmmari tákannan behétor. Te alhamdulillah, Arkanor zominor mazé uggúa jamat táki faribó de, íba honnúa? Harakatul Yakin. Asé de uggúa jamat Arkanor zominor mazé ducmon loiyóre mukabela gorédde, war gorédde híba Harakatul Yakin, Arakan Rohingya Salvation Army jamat uggúa. Saiyó abar dase folana jamat edde hátu goli maijjé, dosana jamat goliyaré maijjé, dosana guruf goliyaré maijjé, yían hoibá saiyó. Yían bóle homodde onoráre héle Arkan zominor mazé hom Mog loiyóre lorai gorédde, maramari dedde, ducmonoré maredde rasta rasta. Buddhist koumoré hótom gorédde din bedin, hár gonda gonda, hár thaime thaime, híba óilde jamat Arakan Rohingya Salvation Army, Gazwatul Hind, Harakatul Yakin jamat íba maredde. Allar rahámot ar korom loiyóre, Allar modot loiyóre. Toi Arkanor zominor mazé hókumot goríbo de jamat honnúa? Gazwatul Hind, Harakatul Yakin jamat íba hókumot goríbo de Arkanor zominor mazé. Saiyó abar Mongdu, Busidong no. Mongdu goríbo lo, Busidong goríbo lo, Uikká goríbo lo, en no. Arkanor zominor mazé hókumot goríbo de honnúa? Gazwatul Hind, Harakatul Yakin jamat íba goríbo de. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Aró fúni lo onora. Arkanor zominor mazé Buddhist koum hoó de íba, Buddhist koum hoó de íba táki no faribó, alhamdulillah. Tákibálla saileyó tái no faribó, total hargiz tái no faribó Arkanor zominor mazé Buddhist koum hoó de íba. Buddhist koum hoó de hín, Mog koum hoó de hín. Totally Allar fozol de korom loiyóre, Allar modot loiyóre, alhamdulillah, Arkanor zominor mazé Buddhist koum hoó de íba hótom ói zagói foribó, tái no faribó, totally ezzon to basi tái no faribó Arkanor zominor mazé. Summa alhamdulillah, ankorib entezar goró tuáñra. Sai abar Mongdu táki faribó, Busidong táibo, Dosona táibo, ei táibo, sei táibo, ín no hoiyó. Onora ín, onora endilla mani ki hoódde asé, zin asé, Mogor héçe táki ar Buddhistor héçe táki ar asé, zin asé, añárattú Mog loi mila foribó, Mog loi táka foribó, Mog loi ere añárattú mili táka foribó, Mog loi dase Mog añárar fúñti fúñti accíl, Mog añárar héle dase añárar ín, endilla no goré, ín no goré, zulum no goré, hén hoiyaré asé, ze hono Mogor safai dóra, Buddhist ókkolor, eé? Híte de dhoóñr dase Buddhistor bor dalal íte. Saiyó, ínor fánot no foijjó, ínor miçar mazé no foijjó. Buddhist ókkolor sáte Mog ókkolor dase, hédina bout kissú mazé zagar mazé fúinni añára. Buddhist dase ar Rohingya sára añára táki no fariyum. Rohingyare endilla foribó, Rohingyare en gora foribó, Rohingyare dase decótte mani lowa foribó, Rohingyare dase endilla endilla lok diya foribó. Ín hodún miça de diya, Buddhiste, zetté mazé uçé hótom ói zargói, fura zargói Buddhist koum, ei Mog Suraiya ki hoór, en gora foribó, Rohingyare en gora foribó, Rohingya sára, Rohingya age añára fúñti accíl, ítara iyóre asé, eçiyar wotoni, eçiyar decitta, ei sei omuk somuk hoóra, híte zin hoór hín hozun asé, abar hítar bor dalal hozun asé Ruáingga Mok. Ei iín asé, fottí zonor Ruáingga asé, social media mazé aiyóre dawot dibo. Saiyó onora híinor fánor mazé nuaiccó, iínor hotá mazé nuaiccó, iínor hotá biccác nogoijjó, iínor hotá ekin nogoijjó. Iínor hotá ekin goillé, biccác goillé, hotá to háli namar báiyain. Zeto bicí morer, Mok ókkol, Buddhist ókkol, ei Buddhist ókkolore dalal ókkol tiya gara gara raikké. Zin imanore besi félar, añára Ruáingga Musolman. Híinore tiya di iman kini loi, Ruáingga Musolman to iman kini loi Buddhist ókkole, e? E fottí zaga zaga tiya raikké, tuáñra koumore ka hoó, Ruáinggare ka añára namaitto hoó, ei goró, sei goró, hín nogoittó hoó, mon goittó hoó, tará luwa kuare óti, tará dase education óti, tará dase sipore óti, beggún diyum, tará hók beggún diyum. Añára cíkka beggún diyum taráre. Ín nogoittó hoó, en goittó hoó, en goittó hoó, Buddhiste zodi ín hoó ba, zodi Ruáingga Moke zodi hoó ba dalal ókkole, onora hotá iínor mazé nuaiccó, ze hoó hítar musai maro lati. Ze hoó hotá iín hítar thuar asé lati maro. Arkanor zobinor mazé hókumot goríbole honnúaye, jamat honnúaye marba iyan. Ador Ruáinggar tonzim Gazwatul Hind Harakatul Yakin jamat ibáye hókumot goríbo incállah, summa incállah. Iín bule hotá no. Ói falla iyan no. Cóte cót incállah ankorib entezar goró tuáñra. Ar dase Arkanor zobinor mazé Buddhist koum, Mok koum hoóde híba táki nofaribó, táiyo nofaribó. Zodi ze honó uggúa uçí aré muúntu ei social media mazé Ruáingga Moke zodi Mogor dalal ókkole zodi en hoóde óitil ói, añára ítarar, añára dase bafdadar zomanat soli aiccíl, ítara añárar kessú nogoré, ítara añárar fúañti táka foribó, raká foribó, ítara bicí gom héen hoóde óitil, hítar thuar asé maro lati. Íte óilde ek lombor bor dalal óilde. Mogor bor dalal óilde. Hotá saiyó, hotá híinor mazé nuaibá marbe. Ze maincé dase Mogor safai de híte óilde ek lombor bor dalal óilde. Buijjó? Ze maincé Moge añára zulum nogoré, ze maincé dase Bormaye zulum nogoré, en hoóde íte ek lombor bor dalal íte. Ítare musolman hoó no zaibo. Ze maincé kaferor safai de, ze maincé kaferor sát de, Mok Bormar sát de, híte óilde ek lombor bor dalal íte, ek lombor iman besai íte. Ítar hotá mazé nuaicba, ítar hotá mazé ekin nogoríba. Zodi ítar hotá mazé añára Buddhist en nogoré, háli ekkán hotá óilde ehón Buddhist dase, Moge dase, ek fa, fa, fa tel diliya horétten. Ek cóñço dase tel dile, uggúa fiyañsor kuáñc dile, uggúa fiyañs dile, dui kuáñc dase ron dile, dui tin bara dase cóñço masor dile, 2-3 kilo dóro, 5 kilo dóro sol diliya, matá gana dile 1 lak, 1 lak tiañ de. Óde óde ki hobo, hobo na, añára Ruáingga, Ruáingga musolman, ó Mok bicí gom. Moge añárar zulum nogoré, Moge añárar Bormaye zulum nogoré, en hoódde no ni, ar Sojiyar mazé, refugee camp or mazé. Iman besi besi, ki hoór no dehón né? Añárar 60 bosór, 60 bosór, 80 bosór asé, añárar zulum nogoré, zulum goijjé de ARSA ye, ar ARSA ye goijjé de. Hoódde no ni? Kintu zulum goijjé de, maijjé de, hotol goijjé de, añáráre maijjé de, rep goijjé de, ottacár goijjé de, 60 bosór, 70 bosór, 50 bosór, 80 bosór, hone Mok loi, Borma loi, munafek loi miliyaré hótom goijjé de Ruáinggare. Ehón abar har uore fit gorí der, Ruáingga musolmane, tiañ há hái, tiañ loi, tiañ loi iman besi besi, Mok Buddhistottú tiañ loiyaré iman besi félai ki hoór, ARSA ye goijjé de yián hoór. Óde óde. E Arkanor zominor mazé koum ín táki no faribó. Hótom ói zagói ankiri. Buijjó? Acá gorí buzzó, mor bái, clip beci lombor. Clip fán fúnibar de cúru foijjonto ahér foijjonto kúli ar fúniba buli acá gorí. Ar zodi bála lagile share goriba onora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.